ये कंटिन्यू करते हैं। सो ऐसा देखो अभी सब फुल भी है। सब एसी सर्किट से रिलेटेड, ट्रांसफार्मर से रिलेटेड ये प्रॉब्लम कर सकते हो तुम लोग। तो बेसिक सा क्वेश्चन है कि लेट्स से हमारे पास जो है स्टेशन से 3600 वोल्ट पे इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई हो रहा है, ठीक है, और 50 एम्पियर का करंट प्रोड्यूस करता है वो आरएमएस। तो फिर इसको अब सप्लाई करना है लॉन्ग डिस्टेंस, तो हमने इसको स्टेप अप कर दिया एंड इट हैज बीन स्टेप्ड अप टू 100,000 volts, 10,000 volts, ठीक है। And then from there it is taken to wherever, and that entire thing as a resistance of 100 ohm, जहाँ भी जाता होगा घरों घरों में उस सबका टोटल जो है रेजिस्टेंस 100 ओम है। तो हाउ मच of the supplied power is dissipated as heat? I mean to say percentage. What percent of? अरे मैं भी अभी ज्वाइन किया। तुमने जब बोला तब ज्वाइन किया।
Anybody getting an answer to this? The direct formula based question here.
अमुक परसेंटेज में बताना है। प्रांजलि आई थिंक करेक्ट है, बट मे बी डेसिमल होना चाहिए आई थिंक। नहीं ठीक है, आई थिंक करेक्ट ही है तेरा। अमुक करेक्ट है। अमुक योर आंसर इज करेक्ट।
एक और क्वेश्चन मैं देता हूँ तब तक. There is a circular region of area 2.5 in whatever units, and inside of it is a magnetic field that is time varying 2t, and the field is confined only in the circular region. There is no field outside of it. And then we have a resistive circuit of 1, 2, 2 resistors in the shape of a triangle, and then I have attached a voltmeter to the vertices A and B to find the reading on the voltmeter. वरुण, पिछला प्रॉब्लम ये है कि हम सप्लाई कर रहे हैं. Let me put them side by side. We are supplying, the station produces power. This is the station, the generator or whatever, produces power at 3600 volts and of 50 ampere current. Then for long distance transmission, that is stepped up to 10,000 volts in a transformer, and then it is supplied to wherever it has to go. And the supply circuit has a total resistance of 100 ohms. So as the current goes to various places, the resistance of that entire circuit is 100 ohms. You have to find how much of the supplied power is dissipated as heat, lost as heat.
अमुक करेक्ट है, तनीसी गलत है। ये इसका ए पार्ट है, इसका बी पार्ट में सब सेम है। अंदर का स्टोरी भी सेम है, just that the voltmeter is moved to this side but connecting the same 2 points. ये वाला मैं कर देता हूँ। और द ट्रांसफॉर्मर, हम वो करेक्ट है, साइन उल्टा हो जाएगा बस। फॉर दिस ट्रांसफॉर्मर what is true is that I1 V1 equals to I2 V2. So 50 into 3600 is I2 into 10,000. That gives me an I2 of, this is 180 and then there are 3 zeros by 10,000. So that's a current of 18. Generally speaking तो actually और step up किया होगा, मैंने तो 10,000 वोल्ट ले लिया है। Generally the step up when it is being supplied over high tension wires is usually more than that, hundreds of thousands हो जाता है, ताकि ये करंट और कम हो जाए। We want this current to be really small because this is the current that creates dissipation, the heat loss. तो अब हीट लॉस निकालने के लिए तुम क्या करोगे, आई स्क्वायर आर करोगे, राइट? मैं यहाँ कर देता हूँ उसको, हीट लॉस इज इक्वल टू आई टू स्क्वायर आर, यानी 18 स्क्वायर इंटू 100 यानी 32400।
That is the loss. So therefore percentage loss कितना हो गया? Actual loss by what was supplied. What was supplied was this or this, which is 180 and another 1000, right? Into 100. So that's probably 18%, right? 2 0 4 0 4 0 हटा दो 18 18, yeah, which is actually a lot of loss, which is usually not the case. Obviously मैंने 10,000 ले लिया है तो 18% का loss नहीं होता है actual में. Usually they are able to step it up to even bigger voltages, like something like 100,000. So that reduces the current to even smaller, like less than an ampere. So the losses are usually less than that, something around 1% or less. That's the whole point of stepping up. And then later when you have to supply it to houses, you again step it down at the destination. But over long distances, since the resistances add up, okay, this is small value, but if it's going like 50 100 kilometers, the whole wire is a resistance, and the longer it goes, the more resistance there is. So you want the smallest possible to current to go long distance. That's why you step it up after producing it at a small voltage and a large current. You step it up to a very large voltage and a very small current, which then travels through the long resistance, dissipating some heat but not a lot. So you save your losses. And then at the destination, you step it down again to make it into a reasonable voltage, which appliances and people can use. Sir, just 1 minute, can you show that page? Thank you, sir. प्रांजलि गलत है, नचिकेत गलत है.
Pranjali, I think you have a conceptual issue here from the values that you're telling me. I think you're probably thinking that you have to go via a loop which encloses the magnetic field every time. Is that it? देख Faraday's law जो है, when it says E dot dl का integral around a closed path is negative time derivative of magnetic flux, then and this particular type of situation is actually quite interesting because इससे पहले तो एक चीज ये है कि दोनों का आंसर अलग अलग है, मतलब the answer actually depends on where the voltmeter is kept, right? And that is first of all a strange thing because we would think कि voltmeter तो कहीं भी रखा उससे क्या है, वो दो पॉइंट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस नाप रहा है तो उसका यूनिक वैल्यू आना चाहिए. दूसरा जो इसमें कॉन्सेप्चुअल इशू है वो ये होता है कि लाइक ऑफ कोर्स you can do d phi by dt, find the EMF that drives the current in the circuit. I am of course assuming that voltmeters are perfectly ideal in the sense that they have infinite resistance, so any current is only in the wires, there is no current going in the voltmeter. But I have to sort of tread a fine line here. The voltmeter an actual voltmeter will not function if it draws zero current from the circuit. The reason it works is because it takes some current and it shows you a reading that is proportional to the current that goes in the meter. So its functioning depends on it being able to take some current. But as a concept, we idealize, we say, okay, it has infinite resistance, right? So the other conceptual issue is, since your electric field is non-conservative, the induced field due to the change of the magnetic field, the electrical field that you induce, whether this way or this way, is a non-conservative electric field, meaning to say, if you go with it in one direction, it is always pushing you forwards, right? That's the problem. No, conservative fields are nice because they have well-defined meaning to potential difference between 2 points. If you go from here to here, there is some work done by the field. Even if you take a longer path, then you have to come back and the field does positive work and some negative work. So it ends up doing the same work in every path, no matter what shape. So there is a well-defined meaning to what is the potential difference independent of path. In a non-conservative field, since the induced electric field is a non-conservative field, it always points in one sense. So as you go with the field, it is always doing positive work on you. Which leads to this situation where first of all, the concept of the potential difference between A and B is not well defined, which is why one cannot really ask the question as what is the potential difference between A and B. That has no meaning. One can still ask what is the reading on the voltmeter, which is a different thing. We are usually used to equating the two and saying the reading on the voltmeter is the potential difference between the 2 points where it is attached. But that's not true here. The reading on the voltmeter is a well-defined thing and it can be found. The potential difference between these 2 points is not a well-defined thing. For example, if you have, let's say, of course, in this case, मैं solve ही कर रहा हूँ in effect इस problem को.
कि जब तुम पहले, अच्छा एक चीज और भी इसमें क्रूशल है इस टाइप के सिचुएशन में, इज दैट द फील्ड must be contained within this region. So मैंने I have made sure to show it explicitly that the field is limited to that region. Right? The field is not limited. The field is not. वैसे तो I could have said there is a field everywhere. That's one way of putting it. मतलब ये एक अलग प्रॉब्लम होगा कि मैं यही लूप को एक मैग्नेटिक फील्ड में रख दूं जो हर जगह है, तो the whole thing is immersed in that, which is not an issue in itself, because if you are then finding कि इसमें कितना EMF generate हो रहा है, तो the relevant area is the area of the loop, right? तो तुम बोलोगे ठीक है, B change हो रहा होगा as a function of time, or in whatever way I will multiply the triangular area because I'm trying to find the EMF in the triangle. I will take the area of the triangle and multiply it to the changing B, and therefore I'll get the changing flux, and that will be the EMF, and by knowing the resistance I will be able to find the current. As far as finding current is concerned, there is no issue whether the field extends all the way or whether it is only confined in this region. In this region also, to find the current in the circuit, you will do minus d phi by dt. Phi will be B into area, but of course the area will be this much area only, because that is where the flux is. And that you can find out easily, and you can find the EMF, and you can find the current also. So finding current is no issue in either problem, whether the field is confined in this region or whether. The important thing is actually just that it shouldn't be the case, because अब अगर मैं वोल्ट मीटर लगाता हूँ, ये अभी मैं एक सेपरेट बात बोल रहा हूँ, just to clarify the whole thing. अगर मैं वोल्ट मीटर लगाने जाता हूँ और फील्ड पूरे रीजन में है, तो ये तो अभी जाने दो कि वोल्ट मीटर इस तरफ लगाए या उस तरफ लगाए, एक ही तरफ लगा के भी वो कैसा लगाया है वो मैटर करेगा, मतलब वो वायर्स किस तरीके से बैठ रहे हैं, क्योंकि अगर फील्ड पूरे रीजन में है, ठीक है, तो जब तुम उसको वोल्ट मीटर कनेक्ट करोगे, तो द वे यू मस्ट हैव चोजन टू अटैच द वायर्स टू द एंड्स will make a difference, because now the relevant loop to consider is the one with the voltmeter in it. voltmeter वाला लूप क्यों लेना है हमको? जब मुझे A और B का पोटेंशियल, जब मुझे A और B के बीच में इसका रीडिंग फाइंड करना है, तो I have to include the voltmeter in the loop. Why? Because I'm going to write KVL. Now, of course, I can write KVL with the voltmeter in the loop taking this branch, or I can write KVL with the voltmeter in the loop taking that branch. That is entirely up to me. That is not an issue. But the voltmeter has to be in the KVL, because तभी तो voltmeter का delta V उस KVL में आएगा. जब मैं जाऊंगा बोलूंगा plus delta V, फिर यहाँ से बोलूंगा minus IR, whatever. So to have this show up, I will have to take the path in which the voltmeter is. But once I take that path, and since the B is everywhere, now the flux changing through my loop of choice will depend on how these wires are arranged, because the shape of this region will be playing a role. I will need this area also, and if I choose to put the same voltmeter in a slightly different configuration, I might end up getting a totally different loop with a totally different flux through it. Or I could pick the voltmeter up out of the plane. The leads are like this and the voltmeter is above. In that case, no flux goes through this, which is also one possibility, which is as good as this. तो इस केस में जो है, क्योंकि फ्लक्स वहां पे कन्फाइंड है, मैग्नेटिक फ्लक्स वहां कन्फाइंड है, तो मैंने वोल्टमीटर किस तरीके से अरेंज किया है यहाँ पर, वो रेलिवेंट नहीं होगा. दैट विल नॉट चेंज द आंसर एज लॉन्ग एज द वोल्टमीटर इज ऑन दिस साइड. The answer will be the same whether it is attached this. I mean, the way of attaching the leads to the AB terminals will not make a difference to the answer. You can move it as long as it remains attached, and as long as the voltmeter is on this side. Moving it to that side changes the answer, as we'll see. This will have a different answer than this, but I'm still talking of only this case. You can move this voltmeter here, here, here. I mean, you can change the shape of this green loop into whatever you want. That will not change the reading. But over here, that will change the reading, because changing that loop will change the total flux in the loop that you have to consider to write KVL, in which the voltmeter area is same. So area is same. Agar obviously it depends, but that's a very special scenario. Point is, generally speaking, nobody can ensure that the area is same. So
This of course cannot be answered unless somebody tells you what is the area of this voltmeter with the leads also. You cannot really have an answer. So that's why I've chosen to have that not as a problem. So we don't care how the leads are actually attached. The voltmeter is on this side. But however, moving it to the other side will change the reading. Of course, even when it is here, moving it while being connected like this will not change the reading. That reading will not change independent of how the shape of the wires looks like, because again the field is confined in this region. The flux doesn't change. Now what you have to do is you have to understand that while the potential, so now let's say you have found the current here. करंट तो फाइंड कर ही लेंगे हम, कोई बड़ी बात नहीं है. जो ईएमएफ जनरेट होगी इस लूप में वो माइनस टाइम डेरिवेटिव ऑफ द मैग्नेटिक फ्लक्स होगी. मैग्नेटिक फ्लक्स है बी इंटू लूप का एरिया. लूप का एरिया तो कांस्टेंट है और डी फाइव बाई डी टी में से केवल बी अंदर बचेगा, तो डी बी बाई डी टी जो है केवल 2 बचेगा. तो मेरे पास आ गया आंसर 5. माइनस साइन मैंने हटा दिया क्योंकि वो डायरेक्शन बताता है जो मैं खुद ही देख लूंगा कि क्योंकि हम बी को बढ़ा रहे हैं अंदर तो उसको कम करना है, तो ऐसा आना चाहिए. यानी जो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका सेंस मेरे को पता चल गया. ठीक है, ईएमएफ जो आ रही है वो ऐसे आ रही है. सो ये इस लूप में करंट चलाएगा इस सेंस में. यस सर. करंट चल गया. वोल्ट मीटर अगेन अज्यूम कर रहे हैं आइडियल है तो कोई करंट उसमें नहीं जा रही, उसकी इनफाइनाइट रेजिस्टेंस है. ये करंट चल रही है लूप में. करंट निकालना भी ट्रिवियल है क्योंकि टोटल ईएमएफ पता है लूप की जो उसमें इंड्यूस हुई है 5 और उसका पूरा रेजिस्टेंस पता है 2 और 1 और 1 5. तो देयरफॉर द करंट इज सिंपली द इंड्यूस्ड ईएमएफ बाय द रेजिस्टेंस व्हिच इज आल्सो 1 एम्पीयर. तो 1 एम्पीयर करंट आ गया. यहां तक तो ठीक है. अब इसके बाद जो है, फर्स्ट ऑफ ऑल यू रियलाइज व्हाई द idea of potential difference between 2 points is meaningless when you're talking of an induced electric field. Since the induced electric field is a non-conservative field, there is no meaning to the phrase. If you forget the voltmeter, if you talk about A and B and you want to say, okay, just a regular circuit with a 1 ampere current in it, what is the potential difference between A and B? You might say, okay, it is simply, I will apply a KVL on this branch. VA minus IR equals to VB. So VA minus VB equals to IR. I is 1, R is 1, so 1. However, you could have chosen to go via that path and said, I'm going to start with here VA plus 2 into 1 plus 2 into 1 equals to VB. So VA minus VB would come out to be 4. So if you go via that path, you end up with VA minus VB as 4. If you go via this path, you end up as VA minus VB as 1. Right? And of course of opposite signs also. If you go via that path, you get minus 4 because VA plus 2 equals to VB. So VA minus VB is minus 4. If you go via that path, it is plus 1. VA minus 1 equals to VB. Okay. So obviously there is no meaning to this. You can't possibly have which is the correct answer. Neither of them is the correct answer. This concept has no meaning here. Right? Generally speaking, in a regular circuit, this kind of a thing does not arise, because if there is no induced electrical field, the thing that is driving the current is the field created by some battery, which is somewhere on some branch. And that's a conservative electric field. It's an electrostatic field. And so if the battery is there, then you know that going around that field in a closed path will get you 0. So eventually that means that if you go via this path, you will get 1. If you go via that path, अगर एक बैटरी एक 5 ओम के लूप में एक 1 एम्पियर का करंट चला रहा होता इस सेंस में, तो प्रोबेबली यहाँ पे लगा होता 5 का बैटरी इस तरीके से पॉइंटिंग, तभी वो ड्राइव कर रहा होता. या कहीं भी लगा दो, मैंने इधर लगा दिया, तो तुम देखते सेम आंसर आ जाता. ऐसे जाते तो 1 आया और ऐसे जाते तो +2 लेकिन फिर -5 till you get here and you would again get the answer 1. That's a conservative electrostatic field because it's produced by your regular battery. This is a non-conservative electric field produced by a changing magnetic field, and therefore there is no way you can answer the question what is the potential difference between A and B. But the question of what the voltmeter reads is different here in this context. Generally speaking, they are the same question. When you have an electrostatic field, what is the potential difference between A and B, and what does the voltmeter read when you put it there, are one and the same question. They have the same answer. In this context, what is the potential difference between A and B is a meaningless question, has no answer. What is the reading on the voltmeter is a well-defined question, which we can answer. How do you do it? Faraday's law लगाना है. Basically KVL लगाना है
but in the form of Faraday's law, right? So what we have to do is you have to think of some loop in which the voltmeter is there, because the jump over the voltmeter is the reading of the voltmeter. मान लो कि voltmeter में जो reading है, मैं इसी प्रॉब्लम को करता हूँ कि मान लो इधर जो है ये वोल्टमीटर का प्लस टर्मिनल है, माइनस टर्मिनल है, तो मान लो वोल्टमीटर के अक्रॉस जो डेल्टा भी आ रहा है वो इसलिए आ रहा होगा क्योंकि एक्चुअली वोल्टमीटर में कुछ छोटा करंट चल रहा होगा और वोल्टमीटर का कुछ बड़ा सा रेजिस्टेंस होगा, तो उन दोनों का जो प्रोडक्ट है आई वोल्टमीटर आर वोल्टमीटर, वही चीज वो रीड करता है. प्रॉब्ली तुम लोगों ने पढ़ा होगा गैल्वेनोमीटर से वोल्टमीटर कैसे बना रहे हैं, तो वो करंट के हिसाब से स्केल करके डिफ्लेक्शन दिखा रहा होता है. तो इट इज रीडिंग इट्स ओन इंटरनल स्टेट, its own internal potential difference, which is what this is. So if I do a KVL on some loop on which this shows up, I will be able to solve for this value. Now I have two options. Either one option is to go this way and come back this way, excluding the magnetic field, so that that's outside my loop. Or I have the option of going this way and taking the longer path, which includes the magnetic field, and coming back. Both of them give the same answer. They cannot possibly give different answers, right? Different answers can be gotten from different physical setups. This is a different physical setup than this. So it probably has a different answer. In fact, it does have a different answer. But the same physical setup, just in your mind, you saying, no, I will think of this loop and I'm solving, instead of this loop and I'm solving, cannot possibly produce two different answers. Then either something is wrong with mathematics or with physics, right? Ye to, with one given setup, what is the reading here could not possibly depend on what you're thinking. कि नहीं मैं तो ये लूप सोचा, मेरा फ्रेंड वो लूप सोचा, तो उसको वोल्ट मीटर में कुछ और दिख रहा है, मेरे को कुछ और दिख रहा है. That cannot possibly be right. So regardless of whether I go this way or whether I go that way, I should get the same answer. The difference in applying those two is that in this loop, I will not have to take the d phi by dt term because that's outside. There is no flux through this loop. So there is no additional minus d phi by dt. It's like your regular KVL. With this loop, not only will I have to say plus delta V, whatever, minus IR plus IR plus IR, and also d phi by dt. So what I'm trying to explain here is, this is actually a bit of a subtle concept and tricky also a little bit. The main law is that integral of the electric field around a closed path is actually negative time derivative of the magnetic flux. ये तो मेन लॉ है, ठीक है. इससे केवीएल कैसे बनाते थे? इससे केवीएल ऐसे बनाते थे कि जब तुम्हारा इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड होता था और कोई मैग्नेटिज्म नहीं होता था, तो ये कहानी जीरो होती थी. या कुछ ऐसे लूप पे तुम चल रहे हो जिसमें ये जीरो है, तो भी ये कहानी जीरो होती है. तो ई डॉट डीएल जो है पूरे लूप के अराउंड जो है वो जीरो होता है. ये फैक्ट ऑफ लाइफ है. और ये कैसे बना है? छोटे छोटे ई डॉट डीएल से जो कंपोनेंट्स पे हो रहे हैं कि भाई एक रेजिस्टर में से तुम गए तो उसमें कुछ ई डॉट डीएल हुआ, फिर कैपेसिटर में गए तो उसमें कुछ ई डॉट डीएल हुआ, कैपेसिटर में भी तुमने प्लेट टू प्लेट मूव किया होगा तो एक इलेक्ट्रिक फील्ड के थ्रू गए हो, रेजिस्टर में भी करंट चल रही है तो करंट जब होता है तो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है. दैट इज व्हाट ओम्स लॉ इज J इक्वल टू सिग्मा ई. तो तुम इलेक्ट्रिक फील्ड के थ्रू गए होगे. इंडक्टर में जो है सेम. तो अब जब तुम वो छोटे छोटे ई का इंटीग्रल करते हुए जाओगे रास्ते पे, तो वो एक्चुअली उन कंपोनेंट्स के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस देते हैं. एक रेजिस्टर के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका अगर उसके थ्रू इंटीग्रल किया जाए तो दैट इज व्हाट इज कॉल्ड द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द रेजिस्टर, जो तुम IR लिखते हो. सिमिलरली कैपेसिटर के अंदर अगर इलेक्ट्रिक फील्ड का इंटीग्रल किया जाए, कैपेसिटर की प्लेट्स के बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इफ यू इंटीग्रेट इट फ्रॉम प्लेट टू प्लेट, यू विल गेट द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द कैपेसिटर. Similarly, when you go over the inductor and you integrate the electric field, you get the potential difference. So eventually this thing, which is basically, you could say the line, if there are, let's say, three components in that loop, or whatever, 2 to 4 components in that loop, then this whole thing, क्योंकि जैसे मान लो तुम यहाँ चल रहे हो, इस पे चल रहे हो, बड़े वाले पे, तो इस पूरे रास्ते पे इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ कहाँ पर है? जो हमारे सीधे वायर्स होते हैं ना, स्ट्रेट लाइंस, उनको हमने परफेक्ट कंडक्टर बोला होता है, right? Are you following? These straight lines are perfect conductors. If it's a perfect conductor, then it needs no electric field inside of it for current to run. अगर तुम J equals to sigma E से बोलोगे, तो क्योंकि perfect conductor की conductivity infinite है, तो there is no need for an electrical field.
So there is no electrical field in the straight segment, no electrical field in the straight segment, no electrical field in the straight segment. The only electrical field is in the resistance, and in the, this is also a resistance. Or if there was a capacitor, there would be electric field in the capacitor. So wherever there is a component, there is some electric field. So since you are going around this loop, integrating the electric field, that really means just an integral over this, integral over this, integral over this. The rest is irrelevant. Straight segments. So what you're saying is that the integral of this electric field over this region plus this region is 0. In the absence of magnetic field, I'm saying, or in the absence of changing magnetic field. And those EK integrals are what are called potential difference. So then that becomes potential difference across this plus potential difference across this plus potential difference across this equals to 0 if this is 0. You follow? This itself is the whole of KVL. This is effectively the delta V1 plus delta V2 plus delta V3 equals to this. So when you don't have this quantity, this is 0, and this law is called KVL. The summation of all the algebraic sum of all the potential difference is 0. But if your loop also has a changing magnetic field in it, then that term will also show up on the right. Not only will these terms be there, which are whatever they are. If there is a resistor, there is IR. If capacitor, Q by C. If inductor, L by L di by dt. But also if there is a changing magnetic field through the loop, that additional term has to be there. And that is why when you take this reading, whether you take it via this path or whether you take it via that path, you have to get the same answer. So let me apply it on the lower path first. काफी basic है नीचे वाले path पे. I will jump from here to here. I'm applying KVL only. But if there is a changing magnetic field in the loop that I'm considering, then the KVL on the right will not read 0. It will read minus d phi by dt. That's the new thing I'm telling you, right? So इस केस में तो मेरा लूप इतना है, इसमें कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, कोई टाइम वेरिंग कुछ नहीं है, तो सिंपली प्लस डेल्टा वी minus IR, and I'm back to where I started from 0. So therefore delta V is IR, which is 1. On the other hand, if I go via this path, the longer path, I will have to say plus delta V minus, this is a plus. I'm going against the current, plus IR, plus 2, and I'm back to where I started from. But that's not equal to 0 because this loop, bigger loop, contains a changing magnetic flux. So it is equal to that value, which in this case was this. Are you following? Akif, the only new thing I'm saying is that when you write KVL in a loop, you go over all the elements, writing this plus IR, minus IR, whatever, and you equate it to 0. You have been so far in equating it to 0 in general because of the fact that usually those circuits do not have a varying magnetic field in the middle. Right? Or even if you, or the other way you have been applying this version is what you call EMF, right? Induced EMF. उसमें क्या होता है, तुम कहते हो कि हाँ ठीक है, चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड तो है बीच के रीजन में, मान लो जिसकी वैल्यू डी फाई बाई डी टी की वैल्यू जो है वो 5 ही है, और मैंने जो है इस रीजन में एक वो रखा है, अपना कुछ वायर रखा है जिसकी रेजिस्टेंस आर है. इसमें कोई बैटरी तो है नहीं, कुछ भी नहीं है, केवल रेजिस्टेंस है. इसमें तो इंड्यूस हो जाता है फिर और करंट आ जाती है. तो अब इस पे जब तुम केवीएल लगाते हो तो मान लो तुम यहाँ से स्टार्ट करो, मान लो इसमें आई करंट आ रही है, तो तुम यहाँ से स्टार्ट करो और वापस आओ. जो तुम केवीएल लगाओगे तो बोलोगे प्लस आई आर, बट वापस वहीं आ गए तो 0 नहीं बोलोगे क्योंकि इसके अंदर ये है, तो इसको तुम इक्वेट करोगे माइनस डी फाई बाई डी टी से, विच इज व्हाट इज कॉल्ड ईएमएफ, एंड दैट्स व्हाई यू आर एबल टू फाइंड द करंट बाय द इंड्यूस्ड ईएमएफ एज इफ इट्स अ बैटरी. यू आर स्टिल डूइंग दिस, right? The new thing here is the combination of the two effects, that there is a changing magnetic field also, plus you have other, I mean you have to do the regular KVL also on the path IR. So now if you take this path, the longer path, the KVL will read plus delta V plus 2 equals to not 0 equals to minus d phi by dt. माइनस और प्लस वो तो देखना पड़ेगा, तुम्हारे सेंस के हिसाब से देखना पड़ेगा. वो माइनस और प्लस इसलिए क्योंकि इस लूप में अगर तुमने फ्लक्स लिखने के लिए एक सेंस लिया होगा तो वो इसके साथ बैठना चाहिए. आई मीन
यही लूप है ना तुम्हारा जिस सेंस में तुम जा रहे हो। तो अगर तुम्हारी इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिकल फील्ड, इसमें इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिकल फील्ड ऐसे आ रही है, लेकिन मैं ऐसे गया इस लूप में, तो मेरे को इसको प्लस लेना पड़ेगा। सो आई विल से प्लस डेल्टा वी प्लस 4 प्लस, सॉरी क्या बोल रहा हूँ, प्लस टू इक्वल्स टू 5। डज इट मेक सेंस टू ऑल ऑफ यू? 5 वैसे तो -5 होता, टेक्निकली -d5/dt होता, लेकिन क्योंकि मेरा लूप का प्रोग्रेशन, मेरा चलने का प्रोग्रेशन लूप में क्लॉकवाइज है और इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिकल फील्ड एंटी क्लॉकवाइज है, तो इसलिए ऑन द राइट दिस हैज टू बी अ प्लस साइन। वैसे लॉ में माइनस है उधर, तो जब मैं बड़े लूप से लगाता हूं तो भी मेरा 1 आ जाता है, which is as it should be. Of course, it shouldn't matter which loop I take, but the thing to know here is that if you are going to apply KVL on a loop which has a changing magnetic field inside of it, then KVL does not read blah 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 equals to 0. KVL reads blah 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 equals to -d5/dt or plus, depending on, I mean, how you went relative to the induced field, right? That is the thing. That's the general way of KVL. अब ऑब्वियसली इससे पहले जब तुम इलेक्ट्रिक करंट पढ़ रहे होते थे या व्हाटएवर पढ़ रहे होते थे या कैपेसिटिव सर्किट्स पढ़ रहे होते थे या इंडक्टिव सर्किट्स पढ़ रहे होते थे, तो इंडक्टर खुद सर्किट में लगी होती थी, तो मैग्नेटिक फील्ड उधर होती थी, इधर बीच में से होता हुआ मैग्नेटिक फील्ड नहीं होता था, तो इसीलिए पूरे सर्किट के अंदर का -d5/dt 0 होता था। तो केवीएल तुम्हारा वो फेमिलियर फॉर्म ऑफ केवीएल था, ब्ला प्लस ब्ला प्लस ब्ला इक्वल्स टू 0, जो कि इधर नीचे वाले लूप में अभी भी ट्रू है, दिस प्लस दिस इक्वल्स टू 0। इधर नहीं है, you have to be mindful of this fact that it is the right hand side of KVL. Faraday's law is what creates KVL in a sense, and so the right hand side you have to be mindful of. If the loop on which you are applying KVL contains within it a time varying magnetic field, then the right hand side will not be 0, it is -d5/dt, that's all. हाँ करेक्ट आके वही मैं कह रहा हूँ ना, if you take this loop then you don't need to include the magnetic field because there is no flux through the area of this loop, then also you get 1. So of course you should prefer taking the loop which has no magnetic field in general, right? अब ये वाला तो तुम लोग कर ही लोगे आई सपोज, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। इसमें बस ये है कि डायरेक्शनैलिटी चेंज हो जाएगी, करंट वैसे ही रहेगा, ऐसे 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 और ऐसे। अब इसमें फर्क क्या हो गया, रीडिंग क्यों चेंज हो गई? रीडिंग इसलिए चेंज हो गई है क्योंकि ऑल्दो वोल्टमीटर लगा तो वैसे ही है, लेकिन अब जब तुम 1 वाले को अपने लूप में लेने की कोशिश करते हो तो बी अंदर आ जाता है उस लूप के। जब इधर 1 वाले के साथ तुमने वोल्टमीटर सेट किया था लूप में तो बी बाहर था, तो 1 के साथ जो वैल्यू आ रही थी वो आ रही थी, और अगर 2 के साथ ले रहे थे तो फिर बी अंदर आ रहा था जो उनको एडजस्ट करके 1 बना दे रहा था। विद द वोल्टमीटर ऑन दैट साइड, with going with 1 now includes the magnetic field, while going with the 2s excludes the magnetic field. If you take the voltmeter and go with the 2s, the magnetic field doesn't show up. So now you're of course have a different reading on this than in this. But of course, in this itself, whether you go via the 2 loop and voltmeter or 1 loop and voltmeter, you should get the same value. ठीक है, इसका आंसर जो है -4 है, तुम लोग देख लो। तो not only has the magnitude of the reading changed, the sign also has changed. इधर रहेगा वोल्टमीटर तो ऐसा डिफ्लेक्ट कर रहा होगा, उधर जाके वोल्टमीटर ऐसे डिफ्लेक्ट करेगा, लाइक इधर बैठा था तो ऐसे डिफ्लेक्ट कर रहा था, उधर तुमने सिंपली इसको उठा के उधर रख दिया, वायर्स कनेक्टेड रहे, you just picked it up and put it on that side, and in that process the voltmeter deflection just went to this side and to -4. ठीक है, ऑल राइट, क्लियर हो गया सबको? एक क्वेश्चन, कोई इश्यूज तो नहीं? ठीक है, ऑल राइट, आज के लिए इतना ही करते हैं। एक क्वेश्चन और मैं देता हूँ तुम लोगों को जस्ट एज अ मैटर ऑफ प्रैक्टिस, अभी मैं देने वाला था बट थिंक क्वाइट डन फॉर टुडे। एनी केस यू कैन ट्राई दिस आउट एज होमवर्क, नेक्स्ट टाइम हम डिस्कस कर लेंगे इसको, क्योंकि समबडी वाज सेइंग मैग्नेटिक फील्ड में चार्ज का मोशन वाला प्रॉब्लम। तो प्रॉब्लम ये है कि एक वायर है, सॉलिड वायर, इनफाइनाइटली लॉन्ग, जिसका रेडियस ए है, एंड इट इज कैरिंग अ करंट आई इन इट्स बॉडी, करंट इज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड इन द बॉडी। इसके सरफेस से इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हमने v0 वेलोसिटी से एक इलेक्ट्रॉन को प्रोजेक्ट किया है, ठीक है, जिसका चार्ज है q या e और
चार्ज है q, पार्टिकल है, चार्ज है q, मास है m, ग्रेविटी वेविटी कुछ नहीं है इसमें, ठीक है, नो ग्रेविटी। तो अब वो एक पाथ में जाएगा, फर्देस्ट पॉइंट पे पहुंचेगा इससे और फिर वापस आने लगेगा। बेसिकली अगर तुम टॉप व्यू देखोगे इसका सिचुएशन का तो ऐसा दिखता है। ये तुम्हारा वायर है विद क्रॉस सेक्शन ए, इसमें करंट आ रही है हमारी तरफ, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, bringing I current up, and from its surface this guy is projected like this radially outwards. ठीक है, तो you have to find the furthest distance reached by the charge, distance being measured from the axis, axis तुम्हारा central axis जो है वहां से, मतलब जो भी इसकी ट्रेजेक्टरी है उसमें ये कितना दूर चला जाएगा सेंट्रल एक्सिस से। ऑलराइट, ठीक है, दैट्स होमवर्क फॉर यू, दिस इज द मोशन ऑफ अ चार्ज इन अ मैग्नेटिक फील्ड। आज के लिए इतना ही करते हैं, ठीक है, ऑलराइट, एनी क्वेश्चंस? ऑलराइट, ओके, थैंक यू ऑल, बाय बाय।